Jadi bilanya ujar abah guru pikiran siang malam pangkat aja, jabatan aja, sama apa supaya naik-naik, itu aja. Kada bedanya pikiran seperti Fir'aun. Jadi semuanya itu adalah ada itibar dalam Quran sudah, supaya umat Nabi Muhammad nih jangan menggawi. Ya kalo, mbah, nang terjadi lawan Qarun gempa bumi. Jadi apabila umat Nabi Muhammad sudah hubbul mal, cinta lawan harta, hati-hati. Ya nang gempa bumi, tanah longsor dan sebagainya terjadi tuh. Fir'aun mati lamas. Apabila umat Nabi Muhammad ini sudah napa? Cintanya berambisi dengan jabatan kedudukan, awas, nang terjadi banjir, tsunami dan sebagainya. Seperti apa yang terjadi lawan Fir'aun. Itu kan sudah Allah Ta'ala maulahkan, wa tilkal amsal nadribuha linnas la'allahum yatafakkarun. Kami ulahakan misal-misal seperti itu nah, ya Tuhan, supaya manusia ini mau berpikir. Akibat cinta harta ini nah, ya kalo, akibat cinta jabatan kedudukan ini nah. Jakanya cinta harta untuk agama, wah itu mantap. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Cinta jabatan kedudukan adalah untuk mempertahankan agama, untuk membangkitkan agama, oh, itu luar biasa nih tuh, hebat nih tuh, kada apa-apa. Nang tasalah itu adalah kembali kepada pribadi, kepada pribadi. Ya nang disuruh kita tuh beisi guru, ya kalo, beisi guru. Nang baduit baguru, buktinya Sidina Abu Bakar Siddiq, gurunya adalah Rasulullah. Berkat baguru lawan Rasulullah, menjadi khalifahnya Rasulullah. Han, coba, pedagang mampu menjadi khalifah Rasulullah. Coba pikirkan pian, para pedagang. Seandainya nih, ini kisah aja pang dulu lah, kisah minta ampun lah, minta maaf ulun. Abah Haji Guru Juhdi, ada nang mengganti sidin urangnya pedagang, bingung lah pian? Ha? Kada bingung lagi, Sayyidina Abu Bakar contohnya. Abah Sekumpul, nang kawa duduk menjadi khalifah sidin urangnya pengusaha. Bingung lah kita? Kada bingung, Sayyidina Abu Bakar sudah contohnya. Gitu. Ya mun nang Tuhan yakhtassu birahmatihi may yasha. Itu. Kada bingung kita. Ada sudah contoh. Inggih, perbandingan Tuhan maulahakan. Karena baguru. Urang beisi jabatan, kedudukan, kekuasaan, tapi baguru. Seperti Sayyidina Umar. Napa akhirnya? Jadi khalifah kada? Jadi khalifah. Nah, minta ampun ulun lah, hanya salah-salah tagurakan. Adalah Sayyidina Abu Bakar modalnya alim, modal sidin ilmu kah? Nang jadi khalifah Rasulullah tuh modalnya ilmu kah? Ya lah, beda dengan Sayyidina Ali. Kalau Sayyidina Ali dasar, ya lah, ana madinatul ilm wa Aliyun babuha. Sayyidina Umar jadi khalifah modalnya ilmu kah? Kada. Ketangkasan sidin, kejagauan sidin. Sayyidina Utsman modalnya alim kah? Kada, kepintaran sidin. Kepintaran sidin. Jeniusnya sidin. Tapi karena baguru. Jadi ada hartawan, ada napa? Kalaunya anu tuh, nang jabatan tuh napa ngarannya tuh? Ya kalo, jadi ada hartawan, pon. Nah, ada kekuasaan, ya kalo, ada kepintaran. Tapi karena ini, nang tiga macam ini imamnya ilmu, imamnya ilmu, lalu lurus ai ihdinas siratal mustaqimnya. Karena gurunya ada. Jadi si duit baguru, si kursi jabatan baguru, si akal kepintaran. Karena ini munnya kadada guru, ujub, ria, sombong, taakui. Ibnu Athaillah Sakandari beliau mengatakan, berapa banyak orang nang sugih tahijab dengan hartanya, Berapa banyak orang nang ahli ibadat pun terhijab dengan hartanya. Berapa banyak orang nang bisi jabatan kedudukan terhijab dengan kedudukannya. Sehingga melahirkan ujub, ria, dan sombong, keakuan. Nah, ini tadi. Sugih, rasa seorang nang mencapai kesugihan. Bisi kursi jabatan kedudukan, rasa seorang nang bisa untuk mencapai, kada ingat di Allah. Nang hadza min fadli rabbi itu kada tahu nitu. Wa ma bikum min ni'matin faminallah, kada tahu nitu tuh. Unda tu pang, unda tu pang dah. Nah, maka bilanya unda, awas. Ya kalo, iblis tuh nang jadi tergelincir napa? Gara-gara unda. Nang jadi inya tuh kafir gara-gara napa? Unda. Ana khairum minhu, itu pang sababnya. Gara-gara unda tadi. Nah, iya nang kita tuh disuruh baingat, baingat, baingat. Apakah profesi kita? Ya kalo, pengusaha kah, pejabat kah, ulama kah? Inggih, baingat tu pang, supaya jangan sampai ini tarabuti ampun urang, taambil ampun urang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in ila yaumiddin, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu ta'ala bihi wa bi ulumihi fid dharain, amin. Summa qala. Dan esa ia pada zatnya. Halaman 2 lah. Dan esa ia pada zatnya. Apa yang dimaksud esa pada zat? Artinya tiada bersusun zatnya. Beda lawan zat diri kita. Karena kita ni jisim, betubuh, besusun, kepala, tangan, batis, itu parut, dan sebagainya. Besusun ngarannya. Ada Tuhan kada ada besusun karena ia bukan jisim, karena ia bukan benda. Itu. Jadi, kalaunya kita besusun, ya kah? Nah, kalau Tuhan tiada bersusun. Jadi, yang dimaksud dengan tiada bersusun, yaitu tiada bisa dibagi-bagi, gitu nah. Dan tiada baginya bandeng. Sasamaannya tu kadada, zatnya tu. Sama apa zat tiada bisa menyamai akan zatnya Allah. Kalau istilah bahasa Arabnya tu kamuttasil lawan kamunfasil. Itu kalau di dalam bahasa Arab tu kamuttasil bidzat, kamunfasil bidzat. Nah, yang dimaksud dengan kamuttasil bidzat, zat Tuhan itu tidak bisa dibagi-bagi, tiada bersusun sebagaimana bersusunnya zat diri kita. Yang ngaran laisa kamislihi sama sudah, mukhalafah lil hawadisi. Nah, dan tiada baginya bandeng. Arti banding itu sesamaan. Sama apa zat makhluk nang baharu tiada bisa menyamai akan zatnya Allah. Jadi luar biasa. Di sini kan suatu kebanggaan untuk batin, untuk si hati, karena si kita bisi Tuhan nang kadada sasamaannya, paling hebat minta. Jaka ibarat kita bisi abah, bisi kuitan nang kadada manyamainya sama apa rasanya tuh. Wah, imongnya ya lah. Atau bebinian bisi laki, ya lah. Siapa aja nang jadi imam tuh? Lakiku. Oh, iya. Siapa aja nang baca Quran hebat tuh? Lakiku. Wah. Nggih, model kebanggaan tuh nah timbul karena merasa lakinya tadi laisa kamislihi syai'un. Misalnya dah. Nah, jadi seperti itulah kebanggaan yang tersendiri di dalam batin kita, karena kita beisi Tuhan nang kadada babandingannya. Tuhanku, Tuhanku. Ya Allah. Mudahan ya kita nih marasaakan nang kita tuh beisi Tuhan nang maha sempurna, kaitu nah. Marasaakan nang bahwasanya kita ini beisi Tuhan nang kadada babandingannya. Maka kalunya kita tuh lah beisi benda nang kadada babandingannya, napa rasanya kita tuh? Luar biasa lah. Nah. Dan esa ia pada sifatnya. Artinya, tiada berbilang kudratnya dan tiada berbilang iradatnya dan tiada berbilang ilmunya dan tiada berbilang hayatnya dan tiada berbilang sama'nya dan tiada berbilang basarnya dan tiada berbilang kalamnya. Coba lengkapnya Datu Kalampayan nih. Ya kalo, kada ngalih kita memaham. Jadi kalaunya, jadi sifat Tuhan itu cuma wahdah la syarikalah. Tetap satu, nang ngaran esa pada sifat, sifat Tuhan itu kudratnya satu, iradatnya satu, ilmunya satu. Tidak dua, apalagi banyak. Ilmunya kada dua, ya kah? Apalagi banyak. Kahandaknya bukan dua, apalagi banyak. Satu, tapi mutlak. Arti mutlak itu seraba kawa, seraba bisa. Kan model banyu mutlak, misalnya banyu putih mutlak lah tuh lah. Itu seraba kawa, handak diulah kopi kawa, handak diulah teh kawa. Nah, itu arti mutlak tuh seraba kawa. Jadi iradatnya tuh seraba kawa. Handak napa aja sidin. Inggih. Handak napa aja, kadada nang kawa mahahalanginya. Kadada nang kawa mananangatinya. Wa rabbuka yakhluqu ma yasya'u wa yakhtar. Anta wal khalaiq kulluhum abid, wal ilahu fina yaf'al ma yurid. Hammuk waqtimamuk waihak ma yufid, wal qadha taqaddam faghnami sukun, la tukatsir hammak ma quddir yakun. Wal ilahu fina, kita jar sidin bisi Tuhan Allah, yaf'al ma yurid, handak berbuat sakahandak sidin. Sakahandak sidin. Tasarah sidin, kadada nang kawa mananangati sidin. Nah, di sini nang kita tu gair. Sidin bakahandak ini, bakahandak ini, bakahandak ini. Iblis tu pian sama apa ibadatnya? Ya kalo? Ilmunya nang sama apa? Tapi kahandak Tuhan inya kafir. Di dalam kahandaknya, dalam rencananya tu sudah ada iblis tu kafir. Jadi nang ngaran ilmunya tu kisahnya aja lagi, ibadatnya tu kisahnya aja lagi, padahal tulisannya sudah kafirnya. Sababnya ada, yaitu sombong. Diulahakan sababnya, diulahakan. Han, siapa kawa manangati Allah Ta'ala, yo? Siapa kawa manegah kahandak sidin? Itu nang bangaran mutlak tu. Qarun, sama apa sugihnya Qarun? Sampai kasugihan Qarun tu pian tahu lah, sampai takakalayan. Mbah, bilanya manabuk satai dapat sendok, harta karun jar, han, ya lah. Inggih, nya kanapa jar jadi sampai takakalayan harta karun? Apa sebabnya? Karena bumi itu baputar, jadi pas rarapayannya nya baputar, set, ya. Ya, paling sugih kita, ada lah nang sugih pada Karun. Mun sudah Tuhan tu ya kalo menyatakan dalam Quran berarti sugih banar, tapi dalam takdirnya Karun tu pacang mati konyol. Fakhasafna bihil ard. Nah, diisapnya oleh si bumi hartanya barataan. Maka menurut hadis jar lah, saban harinya tu tahantak tarusnya, tak, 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 tahantak. setinggi awaknya, jaka awaknya misalnya 2 meter, jadi sehari 2 meter. Jadi menurut hadis, bilanya sampai ke bumi ketujuh, kiamat tak. Weh, jakanya Karun bawa HP, nyaman diteleponi, ya kalo. Sampai di mana sudah, ya kalo. Nyaman bahati-hati, waspada. Karun. Jadi bilanya sampai ke bumi ketujuh, terjadi kiamat. Itu menurut hadis tuh, Karun. Ya, nang jar abah guru, ya kalo, jangan sampai kita anak cucu menjadi pewaris Karun, ya sidin. Nah, apa menang pikiran duit aja, duit aja, duit aja. Itu aja nih pikirakan, kada dipikirakan sama sumbahyangku, sama apa wuduku, ya kah? Sama apa mandi wajibku, masihkah nang tik-tik nang kelikir pacah? Itik bakunyung kapala kada basah. Ya kah? Kada mikirakan hatiku sudah hilangkah nang ngaran syirik? Sama apa hatiku sudah hilangkah ujub, ria, sombong? Kada tapikirakan itu. Ini mikirakannya kentongnya perutnya, kentongnya perutnya. Nah, jangan jar abah guru jadi pewaris Karun. Ya, sepanjang umur kita adalah orang mahaul Karun, adakah? Kada ada orang mahaul Karun. Artinya mun kita telah pikiran itu, pikiran harta aja. Jangankan orang lain, anak buah kada ingat dihaul kita kena. Diingatakannya. Nang kita nang sama itu. Fir'aun, coba, kapapuasan sudah inya jadi raja, pahabisannya apa? Mengaku Tuhan. Ana rabbukumul a'la. Fa akhadhahullahu nakalal akhirati wal ula. Fir'aun. Napa akhirnya? Mati lamas. Inggih. Mati lamas lawan digapit bumi, gempa bumi, tanah longsor, kira-kira sakit nang mana ya? Kira-kira sakit mati lamas sakulah, kebelangsangan. Nah, karena ganas banar jua Fir'aun ini. Nya asalnya sama ini pian. Datang Jibril barupa urang biasa kepada Fir'aun. Wahai raja, wahai Tuhan, ujarnya kan. Ulun ni ada beisi budak, ulun ni beisi budak. Ulun ganali, ulun ganalakan, ulun gaduh, ulun beri makan ni, ringkasnya semuanya ulun urus budak ulun nih. Sakalinya imbah tuhanya wani banar lawan di ulun. Wani banar lawan di ulun. Bahkan malawan, bahkan apa lagi tuh, maambil nama ulun. Ulun tuh handak digesernya, handak di apa ngarannya tuh lah, kudeta. Jadi kira-kira wahai Tuhan, ujar si Jibril nih, wahai raja, apa hukuman nang pantas terhadap budak nang sama itu? Jadi ujar Fir'aun, nyalamakan, lamasakan. Oke. Budak nang sama itu nah, kalakuannya kada berterima kasih lawan patuanan, ya kah? Maka apa, napa kita tadi, hukumannya nyalamakan, lamasakan, matii nang sama itu. Kan kalaunya ditusuk langsung mati, digergaji langsung mati. Kalau ini mun lamas tuh, bah. Jadi ujar Jibril, Fir'aun kada pinandu ini Jibril. Minta ai nah tekenan pian. Artinya SK kan apa barang ya lah, minta tekenan nah, minta parap. Nah, inilah aja. Sudah disimpan di Jibril anunya nih, parapnya nih tadi, tekenan tadi. Masanya Allah Ta'ala menggulingkan kerajaan Fir'aun, maka ketika itu kan kaum Nabi Musa disasai oleh bubuhan Fir'aun. Nah, nang ngaran kudanya Fir'aun ni dasar terlatih bujur urangnya. Luar biasa. Melihat kan Nabi Musa nyebrang kalo sudah. Akhirnya kan anu, napa jar kita tuh, melihat nang banyu kiri kanan, kiri kanan, sedangkan laut itu kan jadi jalan. Menyeberanglah Musa dengan kaumnya, ini kuda pinandu lawan banyu. Pacang mati ja kuda unda ni ya lah. Mundurnya pian, nah, mundur, terlatih. Lihainya kudanya Firaun ini tahu pacang mati surang nih. Apa akhirnya? Allah Subhanahu wa Ta'ala mengutus Jibril berupa kuda. Cuma kuda betina, ampun Firaun, kudanya kuda jantan, cuma jablay. Lawas kada di. Inggih. An, dikacarinya. Nah, jar buritnya pina nyebrang nih. Ini Jibril nih. Padahal Jibril menyerupa kuda. Nah, jar Jibril, ya Allah. Inggih. Model nang tari perut nih, ya Allah. Ringkasnya, nang ngaran kudanya siapa? Firaun, nang ngaran jablay tadi kan. Menyasah itu, nah, ini ngarannya apa? Laut pun kuseberangi, ya, itu ya. Kadada nang takutan lagi karena ini. Nah, begitu sampai ke tengah, Jibrilnya sudah terabang, ya, sudah hilang. Tatinggal Firaun, kudanya lawan tentaranya. Zit, langsung banyu datang. Matian. Ya, nang mati lamas, nah, timbul tinggalam, timbul tinggalam, timbul tinggalam. Firaun nih tadi. Maka datanglah Jibril. Nah, jar Jibril, inilah hukuman seorang hamba nang, napa tadi, nang wani lawan Tuhannya, nang mengakui Tuhan, nang menentang Tuhan, maka sepantasnya, napa, hukumannya dilamasakan, dinyalamakan. Inilah hakadha, hakadha. Ditampaiakan Jibril, nah, tanda tangan nyawa ya ni, nah. Jadi nang maulah hukuman siapa? Nah, Firaun tadi jua. Nah, itu. Jadi bilanya ujar Abah Guru, pikiran siang malam pangkat aja, jabatan aja, sama apa supaya naik-naik, itu aja. Kada bedanya pikiran seperti Fir'aun. Jadi semuanya itu adalah ada itibar dalam Quran sudah, supaya umat Nabi Muhammad ni jangan menggawi. Ya kalo, mbah, nang terjadi lawan Qarun gempa bumi. Jadi apabila umat Nabi Muhammad sudah hubbul mal, cinta lawan harta, hati-hati. Ya, nang gempa bumi, tanah longsor dan sebagainya terjadi tuh. Fir'aun mati lamas. Apabila umat Nabi Muhammad ini sudah napa? Cintanya berambisi dengan jabatan kedudukan, awas, nang terjadi banjir, tsunami dan sebagainya. Seperti apa yang terjadi lawan Fir'aun. Itu kan sudah Allah Ta'ala maulahkan, "Wa tilkal amsal nadribuha linnas la'allahum yatafakkarun." Kami ulahakan misal-misal seperti itu, nah, ya Tuhan, supaya manusia ini mau berpikir. Akibat cinta harta ini, nah, ya kalo, akibat cinta jabatan kedudukan ini, nah, jakanya cinta harta untuk agama, wah, itu mantap. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Cinta jabatan kedudukan adalah untuk mempertahankan agama, untuk membangkitkan agama, oh, itu luar biasa nih, itu hebat nih, itu kada apa-apa. Nang tasalah itu adalah kembali kepada pribadi, kepada pribadi. Ya, nang disuruh kita tuh beisi guru, ya kalo? Beisi guru. Nang baduit, baguru. Buktinya Sidina Abu Bakar Siddiq. Gurunya adalah Rasulullah. Berkat baguru lawan Rasulullah, menjadi khalifahnya Rasulullah. Han, coba. Pedagang mampu menjadi khalifah Rasulullah. Coba pikirkan pian. Padahal pedagang. Seandainya nih, ini kisah aja pang dulu lah, kisah minta ampun lah, minta maaf ulun. Abah Haji Guru Juhdi. Ada nang mengganti sidin, urangnya pedagang, bingung lah pian? Ha? Kada bingung lagi, Sidina Abu Bakar contohnya. Abah Sekumpul, nang kawa duduk menjadi khalifah sidin, urangnya pengusaha. Bingung lah kita? Kada bingung, Sidina Abu Bakar sudah contohnya. Itu. Ya, mun nang Tuhan yakhtassu birahmatihi man yasha. Itu. Kada bingung kita. Ada sudah contoh, inggih, perbandingan Tuhan maulahakan karena baguru. Urang beisi jabatan, kedudukan, kekuasaan, tapi beguru. Seperti Sayyidina Umar. Napa akhirnya? Jadi khalifah kada? Jadi khalifah. Nah, minta ampun ulun lah, inya salah-salah tagurakan. Adalah Sayyidina Abu Bakar modalnya alim. Modal sidin ilmu kah? Nang jadi khalifah Rasulullah tu modalnya ilmu kah? Ya kalo? Beda dengan Sayyidina Ali. Kalau Sayyidina Ali dasar, ya kalo, "Ana madinatul ilm wa Aliyun babuha." Sayyidina Umar jadi khalifah modalnya ilmu kah? Kada. Ketangkasan sidin, kejagauan sidin. Sayyidina Utsman modalnya alim kah? Kada, kepintaran sidin. Kepintaran sidin. Jeniusnya sidin. Tapi karena beguru. Jadi ada hartawan, ada napa? Kalonya anu tuh, nang jabatan tuh napa ngarannya tuh? Ya kalo, jadi ada hartawan, pon. Nah, ada kekuasaan, ya kalo, ada kepintaran. Tapi karena ini, nang tiga macam ini imamnya ilmu, imamnya ilmu, lalu lurus ai ihdinas siratal mustaqimnya. Karena gurunya ada. Jadi si duit baguru, si kursi jabatan baguru, si akal kepintaran. Karena ini munnya kadada guru, ujub, ria, sombong, taakui. Ibnu Athaillah Sakandari, beliau mengatakan, berapa banyak orang nang sugih tahijab dengan hartanya. Berapa banyak orang nang ahli ibadat pun terhijab dengan hartanya. Berapa banyak orang nang bisi jabatan kedudukan terhijab dengan kedudukannya, sehingga melahirkan ujub, ria, dan sombong, keakuan. Nah, ini tadi. Sugih, rasa sorang nang mencapai kesugihan. Bisi kursi jabatan kedudukan, rasa sorang nang bisa untuk mencapai, kada ingat di Allah. Nang hadza min fadli rabbi itu kada tahu nitu. Wa ma bikum min ni'matin faminallah, kada tahu nitu tuh. Unda tu pang, unda tu pang dah. Nah, maka bilanya unda, awas. Ya kalo, iblis tu nang jadi tergelincir napa? Gara-gara unda. Nang jadi inya tu kafir gara-gara napa? Unda. Ana khairum minhu, itu pang sababnya. Gara-gara unda tadi. Nah, iya nang kita tu disuruh baingat, baingat, baingat. Apakah profesi kita? Ya kalo, pengusaha kah, pejabat kah, ulama kah? Inggih, baingat tu pang, supaya jangan sampai ini tarabuti ampun urang, taambil ampun urang. Mudahan kita dipelihara lah, dijaga itu. Nah, ini tadi. Jadi walaupun satu, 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 tapi pang mutlak, jaka kudratnya satu, mutlak, handak napa aja kawa tarus sidin. Nah, nyaman kali kita bisi Tuhan nang kawa tarus. Bisi Tuhan nang kawa tarus. Handak manyugihakan kawa tarus, handak maalimakan kawa tarus, handak manyembuhakan kawa tarus. Mahidupakan gin kawa. Ya kalo? Mbah, buktinya Mbah Soleh nang di Ampel tuh. Nggih, sembilan kali hidup sidin. Kawa tarus. Membisaakan kawa jua. Nah, jadi kita beisi Tuhan, nang Tuhan kita tuh kawa tarus. Lalu nyaman ai. Lalu nyaman ai. Inggih. Nang lain daripada sidin, ya Allah, kada kawa. Ya Allah, nang lain pada sidin kada kawa. Mun sidin kan kawa tarus, handak napa kita? Nah, mutlak ngarannya. Jadi bacari nyaman, bagawi, bausaha, bajualan, badagang nyaman karena bisi Tuhan nang kawa tarus. Baobat, batatamba, ya kalo, ha, dan sebagainya, nyaman karena kita bisi Tuhan nang kawa tarus. Nah, lalu di situ, "Wa ufawwidhu amri ilallah. Fa idza azamta fatawakkal Alallah, lalu ka Tuhan ai lalu. Bukannya syariatnya tetap jalan, hatinya sudah bakait, bahubung lawan Tuhannya. Itu. Kawa tarus. Tuhan bisi ilmu, tahu tarus. Ha? Kita bisi Tuhan, Tuhan kita bersifat ilmu, tahu tarus. Di mana aja kita tahu tarus. Sama apa aja keadaan kita tahu tarus. Sama apa aja hal kita tahu tarus. Nang kita tepelipit tahu ai sidin. Nang kita miskin tahu ai sidin. Nang kita dihina tahu ai sidin. Han, nyaman banar kalo? Inggih. Ujar Imam Abdullah Al-Haddad napa jar? Qad kafani ilmu Rabbi min su'ali wa ikhtiyari fa du'ai wa ibtihali syahidun li bi iftiqari. Tahu tarus. Nyaman banar. Nyata kita tu lah bisi mama, bisi abah nang tahu tarus lawan keadaan anaknya, nyaman kada? Nah, ada lah tapikir pacang kada baduit, maka bisi abah mama sugih. Ada lah tapikir pacang kalaparan, maka bisi mama lawan abah sugih. Ada lah pacang dapat bahaya, sedangkan mama abah jagau. Misalnya lah, sidin tahu tarus, pasti dijaga sidin. Sekurang-kurangnya intel ada nang menjagaakan kita, ada pengawal. Itu misalnya tah. Nah, nyaman bisi Allah Ta'ala tu luar biasa. Inggih. Bisi Allah Ta'ala luar biasa kita. Jadi tahu tarus, kawa tarus, ya kalo, sugih tarus. Kada baampihan kasugihannya, kada pernah kurang. Nah, jadi satu, satu, satu. Namanya kam muttasil fis sifat kalau bahasa Arabnya. Nang kedua, dan tiada baginya banding. Jadi sifatnya itu kadada babandingannya. Sama apa aja makhluk kada kawa manyamai sifat Tuhan. Jaka si makhluk ni sugih, ya kah? Kada kawa manyamai kasugihan Tuhan. Bahkan kasugihan makhluk dari siapa? Sama apa aja alimnya makhluk, kada kawa manyamai kaaliman Tuhan. Sama apa aja mulianya makhluk, kada kawa manyamai kemuliaan sidin. Sidin tu pang sudah satu-satunya. Tunggal-tunggal sidin aja nang bersifat nang keelokan tadi. Nah, itu ngarannya tiada ada bandingannya. Bahasa Arabnya kam munfasil fis sifat ngarannya. Itu. Nya ada lima kam, ya kah? Kam muttasil bidzat, kam munfasil bidzat, kam muttasil fis sifat, kam munfasil fis sifat, kam munfasil fil af'al. Muttasilnya kadada. Kalonya af'al. Itu. Sidin tu pang dah. Nah, jadi kawa lah kita handak maakui. Amun nang tetap jua, ya kalo. Makanya Al-Quran mengatakan, "Wa fauqa kulli dzi ilmin alim." Di atas orang nang alim ada lagi nang alim. Nah, itu. Di atas orang nang alim ada lagi nang lebih alim. Nah, jadi mun kita tuh tahu di sini duduknya itu pang tadi hamba. Hamba. Apalagi nang sudah kalimatnya tiada ada bandingannya, berarti sidin satu-satunya. Ya kalo, nah itu nang namanya sila pertama ketuhanan yang Maha Esa. Makanya kan nang maulah nang Pancasila tu kada gampang-gampang pian. Inggih. Urang tu kawa maamalakan Pancasila, yakin jadi wali pian. Apalagi maamalakan Quran maginnya ai. Maamalakan Pancasila gin jadi wali. Inggih. Maka Ketuhanan yang Maha Esa, mun nang sudah Ketuhanan yang Maha Esa mantap dalam batin, adalah syiriknya lagi. Sila nang kedua napa? Kada ingat lagi ulun. Kemanusiaan. Nah, tasawuf, tasawuf nih tuh. Itu tasawuf nih tuh. Kamu kemanusiaan yang adil, beradab lawan bini bagus. Maka mun lawan bini bagus bah, bini ayang tu pang pian. Insya Allah saban tahun batasmiahan aja tuh. Tasawuf nih tuh. Jadi sila pertama tauhid, sila kedua tasawuf. Nah, adab lawan Tuhan sama apa pulang fikihnya? Iya jua nih tuh. Maka gamang-gamang urang maulah Pancasila nitu pian. Kai-kai jar, ya kah? Pian jangan ka kota kai jar. Di kota itu urang razia senjata tajam. Bah jar kai, unda ni handak menitik, bahasa bahari menitik, yang ngaran tumpul kan handak melandapi, handak maasah, handak menitik ka pandai sudah, nah, tukang napa, besi. Jangan kai ni musim razia pian, habis am kena. Ngaran kai kada maasi, tulak, dasar razia jua ai. Jadi jar apa, jar polisi tu napa pina mencuking tu di pinggang, parang jar. Nah, kami ni melaksanakan tugas nih, marazia. Inggih, senjata tajam, tajam napa nang tumpul nang ini jar. Tumpul nang ini jar. Habis ai. Kada sudah kai sudah. Kita ke pos dulu, dulu. Nah. Ujar polisi, samini ja sudah nah. Bilanya pian kawa menjawab, ulun lapas pian. Tapi bilanya pian kada kawa menjawab, kami tahan, ya berapa jam lah, gitu nah. Akhirnya ditanya oleh polisi, kada banyak, Pancasila aja. Pancasila itu ada berapa sila? Itu aja. Lalu menjawab tujuh. Pian tujuh jawabnya. Ditahan oleh polisi 3 jam. Kasian nang di rumah mencari, mana kai hilang nih. Imbah bulik hanyar, kenapa kai pian lawas kada? Iya am jar razia, ditahannya aku di pos, ya kah? Kenapa gerang? Ujarnya aku tuh salah menjawab. Apa gerang pertanyaannya? Pancasila tuh ada berapa? Ku jawab tujuh. Nyata ai ujar cucu kai pian salah kai ai. Lima, bungolnya nih jar. Nang tujuh aja ditangkapnya apalagi lima jar. Ditawari sudah nih. Nggih. Nang tujuh aja ditangkapnya apalagi lima jar. Kada gampang-gampang urang menyusun Pancasila tuh ih. Ya Allah. Nang ketiga persatuan Indonesia kah? Nah, apa arti persatuan tuh? Wa'tasimu bihablillah jami'an. Nah, jangan handak nang maasingkan diri daripada mentang-mentang pulau surang sugih nih lah. Handak belepas daripada. Nah, ingat ulun bahari, ujar Guru Bangil kan, Aceh kada maasi jar sidin, yang terjadi tsunami tuh. Kanapa? Dasar gawian handak bapisah tarus. Itu. Bapisah tarus. Karena hadis Nabi mengatakan, "Alaikum bil jamaah fa inna yadallah ma'al jamaah." Rancak-rancak bakumpul jar Nabi. Karena di dalam berkumpul di situ adalah rahmat. Yadallah, fa inna yadallah ma'al jamaah, karena bantuan Tuhan itu di dalam perkumpulan. Itu di dalam perkumpulan, di situ bantuan Tuhan. Nah, bantuan Tuhan luar biasa. Rahmat Tuhan, pemeliharaannya. Li'annal jama'ata rahmatun wal furqata adzabun. Tapi apabila sudah furqah, berpisah-pisah, di situlah azab. Nah, di situlah siksa. Itu hadis Nabi nih tuh. Jadi kada gampang-gampang lah Pancasila nih tuh. Nah, itu. Jadi urang mengamalkan Pancasila itu jadi wali. Apalagi mengamalkan, karena semuanya diambil dari Al-Quran, daripada hadis jua. Nah, itu kada keluar daripada Quran. Jadi cocok aja NKRI, wah, harga mati. Pancasila kada gampang-gampang pian beh. Siapa gerang di dalamnya? Ulama, dalamnya habaib. Itu di dalamnya tuh ada. Nah, jadi kita bisi Allah nang sifatnya itu tiada ada babandingannya. Kadada nang kawa menyamai sifat Tuhan. Jaka kasugihannya sidin, kaalimannya sidin, kajagawannya sidin, kehebatannya sidin, semuanya nang dinamakan kesempurnaan adalah miliknya Allah. Allah. Ha, bangga kita ta, bisi Tuhan nang sempurna. Dan Esa pada segala perbuatannya. Ha, tiada baginya banding yang memberi bekas pada satu perbuatan daripada segala perbuatan, dan tiada yang menjadikan alam hanya Allah Ta'ala. Ditutup sidin nih, ya kah? Nah, jadi nang bisi perbuatan nang memberi bekas hanya zat Allah. Jadi, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Jadi, apa gawian kita itu kenyataan pembuktian gawian Allah. Allah nang menggawinya. Mbah nang muharrik, nang menggerakkan sidin. Musakin, nang mendiamakan sidin. Di mana kita ya? Adalah antara muharrik lawan musakin, antara bagarak lawan badiam adalah? Kadada. Ya kalo, nang manggarakakan sidin, nang mandiamakan sidin, adalah antaranya? Kadada. Berarti sidin-sidin jua ai sakalinya. Nah, itu. Nah, lalu sama apa cara kita memahami nang bahwasanya ampun kita ni nah kada memberi bekas, gawian kita ni kada memberi bekas, sama apa cara memahaminya? Insya Allah sama ini nah. Misalnya haus, rakungan haus, lalu kita bawa minum, atau mata mengantuk, ini kopi, ya lah, lalu kita bawa minum dengan harapan ampih mengantuk. Cuma pasti pang ya, bilanya urang minum kopi kada mengantuk jar. Hukum pasti, coba kan mengantuk minum. Tebaliknya. Nah, sama apa caranya kita tuh memahami nang bahwasanya gawian kita tuh kada memberi bekas? Begitu kita minum, ya kah, mata kita cagat. Nah, kenapa? Karena ditakdir Tuhan di ilmu dasar mata kita cagat jua sudah. Lalu diulahakan sabab tang ada ha minum. Padahal minum kah kada kah tetap Tuhan maulah cagat mata kita. Minum kah kada kah tetap ampih haus. Tetap ampih haus. Nah, itu. Karena di dalam ilmunya, dalam rencananya, di dalam iradatnya tuh sudah ada Tuhan mentakhsis. Tuhan menentuakan. Yang sebelum makan adalah, ya kalau Tuhan hendak mentakdirakan kanyang lawan kita sudah ada, tang ada makan. Jadi makan tuh beri bekas lah. Kada beri bekas lagi karena barangnya tadudi. Tadahulu ampun siapa? Nah, makanya tadi qad qada wa qaddar kulla syai bihaq. Qad qada, sudah diqada, sudah ditakdir, sudah disusun, sudah diatur, sudah dirancang, sudah direncana. Sudah. Itu. Kulla syai bihaq. Arti kulla syai bihaq itu apa? Tepat sasaran. Kada bataha luput pang. Nggih. Sakit kepala, minum obat, ya kalo. Nah, sebelum kita minum obat, amun Tuhan mentakdirakan sembuh, tetap sembuh. Minum obat kah, kada kah, tetap sembuh. Karena di dalam takdirnya sembuh. Nggih. Amun nang dalam takdirnya tuh kada sembuh, biar obat, napa ngarannya, nang kawalnya baung tuh, patin kah? Obatnya patin banar ja, ya kalo. Biar obatnya patin banar, amun takdirnya kada sembuh, ai buktinya ada motor jenazah. Padahal dokternya ahli-ahli, obatnya harat-harat, kenapa ada motor jenazah? Membuktiakan la haula wala quwata. Bah, jakanya nang itu rumah sakit luar biasa, dokternya profesional, dokternya ini, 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 insya Allah keluar kadada nang matinya. Tapi kenyataannya ada ruang ICU. Pian tahu lah ruang ICU itu ruang siapa ya? Ruang Azrail. Bilanya masuk ICU tuh sudah, ya kan, bismillah, tawakkaltu alallah aja lagi. Ruang Azrail nih tuh. Nah, itu caranya kita apa, memahami nang bahwasanya perbuatan kita kada memberi bekas. Kita turun bacari, bagawi, bausaha, bajualan. Ya Allah, karena takdir Tuhan ada rezeki kita, misalnya Tuhan beri duit 100 ribu, ya kah? Tang ada turun bacari bagawi. Seandainya kalau takdir sudah 100 ribu, bacari kah kada kah, turun kah kada kah, pasti datang 100 tuh. Pasti datang. Nggih. Ulun Al-Fakir nih lah, rancak mencoba kada, cuma sama itulah, gitu nah. Misalnya, ini kan rezeki ulun ini kan ya tergantung panitia nih lah. Ya Allah, ya Allah, sababnya ya kada. Ya panitia julungi dapatnya kada luput, gitu ya Allah, ya Allah. Nah, inggih, sama itu. Lalu ketika ada halangan hujan misalnya, ya kah? Ulun kada turun, secara ilmiah, secara logika dapatlah? Kada dapat. Tapi nya nang ngaran di situ sudah ada tulisannya, tetap datangnya. Di manakah dapatnya? Nah, itu hebatnya. Turun kada turun tetap dapat, karena di dalam kodo Tuhan sudah ada, sudah ada bendanya, sudah ada. Itu. Bamodel nang ujar Tuhan lawan Siti Maryam ya kalo, "Wa huzzi ila jiz'in nakhlah tusaqit alaiki rutaban janiyya." Maryam, tu nah puhun kurma punggurnya tapak tungai. Kena gugur buahnya. Coba tapakan Siti Maryam. Siapa dah? Asa kada biasa. Tapakan bebinian. Coba pian handak mencoba anu napa ngarannya tu, anu kelapa sawit tah, ya kalo, tapak itu gugur lah. Atau niur bipai, tapak gugur lah. Itu karena perintah Tuhan, asal manapak aja ikam nah, nang manggugurakan tu unda, karena di dalam kodo kodar sudah gugur, sudah gugur jua, manapak tu kesahnya aja lagi. Nah, jadi kada memberi bekas, kesahnya aja. Makanya dunia ini adalah panggung sandiwara. Kesahnya aja lagi. Kesahnya jadi nyaman. Kesahnya ini ngarannya syariat. Syariat di situ adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi bilanya orang di dalam kesah berarti dalam syariat. Bilanya dalam syariat berarti berpegang dengan Rasulullah. Bilanya orang kada memakai syariat berarti orang tu lapas sudah lawan Rasulullah. Naudzubillah min dzalik. Nah, jadi tetap beobat, tetap becari, tetap belajar, tetap begawi, tetap semuanya tetap jalan. Niatnya adalah mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini aja nang dapat dibacakan. Minta ampun, minta maaf, minta ridho, minta halal. Doakan ulun sarumahan, sakeluargaan, sakampungan ulun, dan semua umat Nabi Muhammad. Mudah-mudahan kita semua diberi taubatan nasuha, diberi istiqomah di dalam ilmu ibadah, husnul khatimah indal maut ala tilkan niyah. Al-Fatihah.